Nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhaūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikaṃ dukkhaṃ utuṇḍobhojanaṃ senāsanaṃ upanissaya ṭhānadīti. Saṅgahaṃ bhindati kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuna hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthuna hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā nahetuṃ sahetukaṃ khandhānaṃ, pacchimānāpacchimānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhummaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā nahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ, pacchimānāpacchimānaṃ nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātakaṭṭhikaṃ, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātakaṭṭhikaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, vipākānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātakaṭṭhikaṃ, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukaṃ cetanaṃ, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātakaṭṭhikaṃ nahetuṃ sahetukaṃ Vipākānaṃ anahetukaṃ hetukānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetukaṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukatassa, na hetuṃ ahetukatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Tassānānaṃ takkhaṇikassa na hetuṃ ahetukassa ceraṇaṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇena takkhaṇikā na hetuṃ ahetukassa ceraṇaṃ vipākānaṃ anahetukaṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Tassānānaṃ na hetuṃ ahetukassa ceraṇaṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇena hetuṃ ahetukassa ceraṇaṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayoti. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo dvīni. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetukāhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo dvīni. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetukā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo dvīni. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Saccattaṃ micchāccattaṃ sahajātaṃ na hetuṃ sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe micchāccattaṃ na hetuṃ sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Saccattaṃ purejātaṃ micchāccattaṃ sahajātaṃ na hetuṃ ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāvatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa navahetunā hetusahetukanagganaṇā vippayuttapaccayena paccayo. Passāsanahetusampayuttakatakkhaṇā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchāta purejātassa ajjhattapaṭisaṅkhāne hetunahetusahetukanagganaṇā vippayuttapaccayena paccayo. Purejātahetunahetusahetukanagganaṇā vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ paṭisaṅkhāne. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaccāsātaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisaṅkhāne. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchāta purejāta pacchājāta āhāra indriyaṃ. Pacchāto nahetu ahetuko eko khaṇo tiṇṇaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātacakkhumanto nijjāto domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ kāyāyatanaṃ hetunahetu ahetukanagganaṇā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā nahetu ahetukā khandhā. Purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu tassa nahetusahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchāta purejāta, pacchāta paṭisaṅkhāne hetunahetusahetukanagganaṇā atthipaccayena paccayo. Purejātacakkhumanto nijjāto domanassa uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Hetu purejātaṃ, hetunahetusahetukanagganaṇā atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko ca, nahetu ahetukā ca dhammā, nahetusahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchāta purejāta sahajāto nahetu sahetuko eko khaṇo ca vatthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisaṅkhāne. Nahetu sahetuko eko khaṇo ca vatthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ. Nahetu sahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta pacchājāta āhāra indriyaṃ. Sahajātā nahetu sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisaṅkhāne pacchājātā nahetu sahetukā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pisācānaṃ nahetu, sahetukakkhānassa rūpassa vitindriyassa katattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahassāni satta iññapeye ca, nissaye satta upanissaye cattāri purisāni dve, pisācāni dve, āsavāni dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tīṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pisācānapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa, nahetu ahetukassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Nahetu ahetuko ca, nahetu sahetuko ca dhammā, nahetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Nahetu yaṃ satta na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na iññapeññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte passa, no natthiyampi ca, no natthiyā satta, no vigate satta, no avigate passa. Ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, no natthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Nahetu